Assalamu alaikum, añár nam óilde Hasina Begom, añí táki de Tempur Station. Añí aziya onoráre daháiyum hoor diyóne keéngorí sul bironi bana foré. Tóile onorá soón, añí eçé eggúa sáda hoor loiyí. Añár kiyas mutabek añí eçé sáda hoor sair ol gorí haçi loiyí. Añár matár maf loiyéne añí mazóttu gorí maf uzani haçi loir. Sair oilla hoor yíanoré hók gorí hañsáttu gorí sílai felir. Ela añáttu sílai céc óiye. Ibá yá sílai óiye ar uggúa biçon nan óiye. Yá añí éçe uottú fúl dibálla fúl haçir. Yíanottu fúl haitté óiye. Yíanoré añí cóman gorí façit bisáiyi. Éçe uottún uggúa uggúa fúl buwái dir. Mettiya rongor hoorottú sairgúa fúl háitti. Ail hoorottú sairgúa fúl háitti. Sádáttu háitti añctúa. Tara sistem gorí kuna kuna gorí erma gorí fúl háitti di. Eçé añí tin dhoilla gorí fúl buwáiyi. Kessú fúlot ailla uottú di, kessú fúlot mettiya rongor gúa uottú di. Eçé añí mut fúl buwáiyi de sairgúa. Yíanottu fúl buwáiya óiye. Añí fúcor mazé taga di íba sílai gorí diyum. Zaáñte íba fori nozagói, hára hóraf ói nozagói. Tóile soó, añáttu ela sílaiya céc óigiyoi. Cúndorolla bóli hoói, éçe añí uottún tinnó tinnó tin dhoillattún futi dir. Fúlor uottú gorí diya foribó cúndorolla. Hañhoiyún matát dile futiyún zole fán. Tóile añáttu futiyó sílaiya céc óigiyoi. Tóile ela fisóttu rosí diyan zede íin dibollá dhoilla gorí hoor haçi loiyí. Yíanoró matáttu gorí sílai félaiyí. Añáttu sílai óigiyoi, mazóttu gorí haçi diyan gorí félaiyí. Ekkán hotá, yían sílai bade uçe fela foribó, zaáñte sílai íba dahá no za. Maikor sistem gorí fisóttu rosí inot dibollá duwá fúl háitti. Siyon rosí inot maikor sistem gorí fúl íba lagai féli. Siyon rosí yíanot añáttu ehón lagai óigiyoi. Tóile ela añí rosí din yíanoré sul fironi lagai félaiyum. Yala añí sul fironi inoto rosí yían lagai félaiyí. Yá añí siyon rosí in sul fironi yíanot lagai félaiyí. Siyon rosí dui matáttu diyan añáttu ehón lagaiya óigiyoi. Tóile ín besa óile de ekkán 20 tiañ, 15 tiañ gorí besa za. Ín ar zonottú cíka no foré, ín dekíle cíki feli faré de haz. Ehón añí cíkiyóne añár hazot lagai fari de, yíanolla añí beca beci cúkuriya no zani. Onorá sailé kúb cóhose e sul fironi yían banait faribá.